Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Diospajka ima mana sinchichu. Mana riku Bartimeo tami Jesús alliyachishka. Ñami Jerikomon chayamukrukakuna. Jerikomanta Jesús paypag yachakukunandi. Achka hintikunandi kutin lluksikuqpimi. Timeo pachuri Bartimeo ka. Ñankuchupi mañashpa tiyakushka karka. Payka mana rikuqmi karka. Payka Nazaretmanta Jesús mi shamukun nikta uyashpaka. David pachuri Jesús. Ñukata llakiwayari nishpami kapari kallarirka. Chashna kaparikuqpika. Achkakunami upallachun nishpa harkarkakuna. Ashtawanpish payka David pachuri. Ñukataka llakiwayari nishpami ashtawan kaparirirka. Jesús kachaypi shayarishkawanmi kayaychik nirka. Mana rikuqta kayaqkunaka alliyachikrinmari hatari kayakunmari nirkakunami. Chashna nikpika payka pillurishkatapi shitashpami hatarishkawan Jesuspagman shamurka. Pay shamuqpimi Jesuska imatatik rurachuningi nishpa tapurka. Chashna tapuqpika mana rikuqka yachachik ñuka ñawikunata allichiway nirkami. Shina nikpi Jesuska rikuy kankrishkamantami alliyangi nirkami. Chashna ninka ñawi rikuqpika Jesusta katishpa ñanta rirkallami. San Marcos 10:46 manta 52 kama. Hintikunaka kaytachayta nishpami ñukanchiktaka shutichinkuna. Ñukanchik ñawpa punllakunapi ima tukushkawanchari makanakukunchik. Bartimeo runaka mana rikuqmi karka. Paymi caridadta ñampi mashkashpa tiyaq karka. Paypaq kawsayka hatun llakimi karka. Achka kutin ñukanchikpish mana alli punllakunatami charinchik. Mana alli punllakunapimi kashkanchik kawsashkanchik. Chaymanta ñukanchik llukshinata yuyaqpipish wakinkunaka nishkami ña mana pudinkichu. Ña imata mana ruytukunkichu. Kanka chashnami kanki, mana kashpaka kanmi chayta mashkarkanki nishpami ninkuna. Chaymantaka ña imashina mana llukshipak kashkami rikurin. Wakin yuykuna mana kashpaka ñawpa punllakuna imata rushkamanta llakikunaka watashkashinatami charin. Chaymantaka imashina mana kishpiripak shinami rikurinchik. Shinapish imami tukun kishpichik Jesucristo ñukanchik kawsayman shamuqpika. Bartimeo runaka imata mana charishkachu kanga. Paypaq tukuy charishkami kashka kanga hawa paypaq churarinalla. Chayllawanmi pillurishpa shina kawsakushka kanga. Wakinkunaka ñukanchik ñawpa punllakunapi ima charishkapi ima rushkapi charirashpa shina kawsakunchik. Chaylla chari ñukanchik tukuy charishkaka kan. Kutin wakinkunapaqka chaykunami shuk huchachi shina kay tukun. Kunan kay punlla ñukanchik ima shina kashkapaqka. Bartimeo runaka mana chay shina kawsashpa katishanirkachu. Mana sakirkachu paypaq mana rikuyka harkachun. Jesusta rikunata shinallatik Jesusta kayanata kaparinata. Shuktikkuna kayta chayta nishpa harkakuqpipish Bartimeo runaka mana rikuq kashka kashpapish rikuy tukurkami Jesuswan tupashka hipa. Apu Jesucristopika pasaq punllakunapi imata rushkamanta preso watashkashina kawsakushpapish chaymanta lluksitukunchikmi shuk ashtawan alli sumaq hipa punllaman. Apu Jesucristoka wañurkami shinallatik kutin kawsarirkami. Paypaqka ima sinchika mana tiyanchu. Paymi ñukanchikpi shinallatik ñukanchiktaka ayudankami makitakunkami. Mayhan charikanki ima shina charikanki kay rato. Kambaq pasashka punllakunamanta lluksitukunkimi shinallatik allikunata taritukunkimi kayaminchak hipa punllapaq. Hintikuna nishkata uyashpa pasaq punllakunapi kawsanapaq randika Apu Jesucristota uyay. Misión Chasqui uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, pagillata uyashkamanta.